Look pon dem. Watch ya. It's a big one deh. Yeah, man. Callaloo and dumpling a do it. Alright. Mi a go work pon two right ya now. Two. Yes. Cool, no, man. Alright, mi a put likkle olive oil inna it. Great olive oil. See deh? Yuh see it? Callaloo and dumpling. Inna di day ya. Hot. Hot and ready, mi dumpling and callaloo haffi hot and ready. Hot and ready, mi dumpling and callaloo haffi hot and ready. Anyone a unu write a comment bout seh mi cyaan cook, a life imprisonment unu fi get. No, sir. Mi a top chef. A so mi can cook. Yuh bwoy Rasta King. Yuh want some green to purge out yuh blood.